Әр видеомды түсіріп и монтажға келген кезде жаман ерінем. Білмеймін не екенін. Соң кезде монтаж жасау маған қиындау ол жүрма или өзім ба еріні жүрген екеуінің біреуі. Но бірақ сонда да әдемі қылып монтаждап, сендерге әдемі қылып ролик шығаруға тырыстым. Сендердің активтерің просто жоске, өздерің көріп жүрген шығарсыңдар. 4000 подписчиктен кейін 500-100000-ға жетеміз. Барлығы сендердің арқаларыңда. Рахмет сендерге. Бұл видеода енді тек қана атыстар, тек қана рейдтер болады. Оның барлығын қалай басталғанын видеоның басында түсіндірем. Сендерге тек тілейтінім осы видеоны әдемі қарап, бір настроениелеріңді көтеріп алуларыңыз. Өздеріңнің жоске лайктарыңыз бен комментарияларыңызды ұмытпаңыздар. Әрдайым ойнайтын серверім, конечно же, Wolfurer Rust. Ол жақта әдемі плагиндер мен әдемі бонустар. Әр вайп сайын. Ол жақта сендерге магазинінде бесплатный привилегиялар и әртүрлі бонустар күтіп тұр сендерді. Поэтому осындай промокод, кіріңдерді өздеріңе заттар алыңдар. Менің осы промокодымды жасып, саған бонус беріледі. Вайп болуға 3 күн қалған кезде серверге кірдім. Өздерің көріп тұрғандарыңыздай, мен жап-жаңа серверге кіріп отырған кезім. И менен бұрын Леон кіріп қойған. И бір Леон бір үйді тауып алды. Ішінде деген барлық заттар бар бізге керек. Мен Фьюри серверіне Global Vibe-та кірген жоқ едім, алдыңғы вайбында. И менде ешқандай да изучение болған жоқ. Менің ойымша, бізге идеальный болған сияқты. Керек заттардың барлығы сол үйде бар. И одан кейін, одан да көп заттарды алдық. Но бірақ мұны бізге подписчиктер берді. И дәл осылай біз видеомызды бастадық. Тек қана рейд жасаймыз деп. Бізде ешқандай да выживание болған жоқ. Тек қана рейд. Мынандай екі ұйықтап атқан слиперді тауып алған да. Так, мынаны бірінші өлтіріп тастайық. Так, реакциям дайындап алайын, өтірік фейковый реакцияң дайындап алайын, ойнатам фейк емес. Ал кеттік ал, бір, екі, үш. Ема! Мына үйдің ішінде керек заттардың барлығы болды. Сера да болды. Атсатын затта болды, ракетаң болды, шишкаң болды, разрывнайың болды. Тек қана барлығын изучать етіп, и крафт етіп рейтинг жасай бер дегенде қылып барлығын жасап берген сияқты. И оны біз пайдаландық. Бірінші өзімізге үй саламыз деп шештік. И осы серверде менің подписчиктерім бар, сау болсын. Керек заттардың барлығын алып беріп көмектесіп жатыр. И осын тапқан Леонға отдельно сау бол. Болып берем деді ғой. Көрек ол не беретін. Мә. Мәссаған. Ойбай ау, құдай ау, құрсын тақ мынаны. Тақ тезірек. Не верді шеш, не верді шеш, қазір ящиктерді қара кәмеса. Мынандай сишкамен, мынандай ракеталармен да мен қазір обязательно рейдтен бастайтын шығармын деп ойлап отырмын. Ресурс фармить етпейміз, ешқандай да компоненттер фармить етпейміз, еще киттен ала қоямыз, оружияларымыздың барлығы бар. Тек қана изучать етіп, көшу керек болып тұр. Әлі жүрмін мен үйде бар ғой, әлі. Жаңағы ресурс тапқан үйіміздің қасынан ондай қатты алыстамай ақ қояйық дедік та, осы жақын жерге бір бункер үйімді қарастыра қояйын дедім. Ол үйді Фьюриде рейдет тұрса оп оңай, поэтому уақытша үй болады. Сахин қоймайды деме. Мә, как раз металл жетпей атыр еді десем, как раз металл МВК жетпей атыр еді деп едім ғой. Мамал атып кәм, 200 мың, неше? 200 мың металл жүр жүрген ғой, бірген. Үйдегі луттардың барлығын тасаймыз деп, шыны керек шашап кеттік. И как раз танк жарып атырды космодромда. Сол жаққа барып танкының лутын алып, и атысып қайтайық дедік. Енді космодромда танк жарды ғой енді, как бы, да? Танк ұшкен бірген. А, өшсе онда лутат етіп алды деген сөз ғой. Мына алдымыздағы неде жүр? Крышасынан шығып алған жоқ па екен? Опа, лестница. Басына бердім. Екі хит. Хорошо. Келсетуге кіріп кетті. Мен ана заттың үстіне шығам. Үстіңде. Ойбай, түс қарасында мен отырмаған. Айттым. Ойбай. Ойбай, мен жақта. Мен өлтіріп тастады ана. Бля, менде жоқ лагат етіп отыр. Мен жақта бір адам тағы адам. Қалды. Сенде заттар болды ма? Қара алу. Сразу. Идеально. Танк керек затты алып кеттің бе? Хорош. Дәл алдымызда КамАЗдың артында адам болды. Бой тұр. Соны давить етіп тастайық давай. Го. Калашпен жүр.
дәл алдымызда. Бір артымызда калашы сатып сау мүмкін бізді. Бір-бірін хитовать сатып, на қапталдан шам анаған. Пуш өтем. Вижу. Құлақ балды ана, походу. Құлақ балған сияқты ол. Я, жатыр, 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 жатыр. Дәбет етпейм. Я, әл үстінде тұр. Келген жоқ. Келген жоқ анау. Лутать түстіге. Походу, мына жақта оларға не важно деймін. Лут бар ғой, по-моему. Я, 100% не важно. Мен мынаны лутать істеп аламын онда. Бұда ондай қатты зат жоқ, просто ат суға ғой. Вижу. Басына бердім ау деймін, или миың басыма берді ма? Миың басыма берген екен ғой. Бір хит бердім басына. Оны қапталына пуш ету керек онда. Просто қазір артымыздан адамдар келіп қалады да, түсінесің ба қазір? Бәрі мен жақта адам кетір. Екеуі кетір, екеуі кетір. Біреу кетті, екіншісі бар тағы да. Екеуі де кетті. Лучник те кетті. Ананы айырдың ба? Менде жестко лагать етіп отыр, ё-моё. А? Атқаннан Турт, сишка! Миллион ракет атап алдым мына жерден. Кілең скоростноймен оқталған. Миллион мына жерде, миллион хил. Миллион хил просто. И калаш. Все, мен отлетаю, просто домой отлетаю. Все, мен идем. Дима, бір заместинкам. Миллиондаған ракет алып келген соң, прикинь. Кілең, походу, скоростноймен оқталған мыналар деген. Я, кілең скоростноймен оқталған. Дәл солай ғой. Он скоростной. Походу, налар танк жаруға келіп, еще турт сишка келіп бір тағы да. Ема. Мана айтқанымдай, мен бұл видеода ешқандай да компоненттер фармить етіп, өзімде де былай фармить еткім келген жоқ. Тек қана атыспен рейд жасағым келді. И антирейд. Илион космодром жақта жүрген кезде бір рейд жасаватқан адамдарды естіді. И мен оған сразу тіп лақтырдым да, жәймен антирейд жасап көрейік дедік. Біреу жүгірген сияқты от қапталшықтерден. Үйдің артынан ба, үйдің ішінен ба? Кетіп қала қойдым ба уже? Что, хом жасау невозможно, было редблок. Что, мне ракета, мне жалко суицид часам, чих сирк пурсим, бат. Тихо. Арт. Эй, братишка. Варки на Симба, варки на Симба. Да. Алло. Я. Симба, Симба на рейд часов жиген? Жо, біз рейдер дезде жүр. Жо, мен антирейд. Мен антирейд кейлон, мақты тұрка. Кеттік жүр, екіміз антирейдші сапсай, го. Уақытша тимадан шыға тұр. Алдыңыз. Ане, жүр. Че, шымаляйым? Хорош. Оне, топ-сетик. Ай, бай. Я жалпы варианты, я өзімізге рейд жасап тастауға негізі қазір рейдблокты күтіп, Леонды тарттырып алып, я мына рейдерлерден 20 ракет алып қалдық. Как бы сол ракетасымен үйдегі азма сишкамен мына үйді рейд етіп тастайық дедік. Как раз бұл рейд етілмеген үй. Үйде болса енді 8 сишка берейін ал. Кетті ал 8 сишка. Меніңше МВК-ның ар жағы лут болуы мүмкін. Лут болмаса да ары қарай пробиваться етеміз. О, походу шкаф. Ей, ё-моё, верстактан шықтым мен. Ева. Басы өттен біреудің. Қаяқтан? Ана не, арт жақта коптер тұрады ғой. Коптерден келді ма? Ана үйдің адамдары екінші үйден. Кетіп қалды ар жаққа. Не алды? Бала ту жақта тұрады. Бала ту жақта. Ұстай ана дейді ол. Пустой үй дейді ғой, маған лс жазып жатыр. Қарап тұрмын өзгеше. Мен бар бір қарап қайтайын. Не бар екен ішінде? Хорош. Серьезно, пустой үй екен, но бірақ аз-маз компонент бар для нас. Как раз компонент жоқ еді үйде. Ах, бәрі. Қаша аласың ба? Просто фокус бүкпіч. Йо-май-йо. Е, вообще, мен дейдің 30 секунд бар да, алдымызда город бандитов бар. Сұяқ қарата тығылып қалсам да болады, негізінде мен бар ғой. Бұл жақтың адамдары рейд етуден и антирейд етуден профессионал. Алдағы уақытты сендер де күшті зат күтіп тұр. Үй қорғанда бізді бақ жетті ғой. Ой, ой, ет атпаса жақсы бар еді. Не айттым саған, йо-майо. Айтып тұрғанның өзі ғой, прикинь. Просто айтып тұрмын да, кәне бізді бақ жетті қазір деп та. И серьезно, бізді бақ жетіп отыр. База жоқ, кеттік жүр антирейд етуге. Тыпыр тыпыр лақтыр маған. Мен баратырмын енді, кәне қолымдағы MP5 пен.
бізді просто коптермен келіп жалғыз өз бақ жеткен сияқты ана соло ресурстардың барлығын бермей берек 52 секунд рейд блок бітеді қазір есік қойып жатыр анау лутовойға давай давай рем болмашаш мен әкел ракетамен бас жіберейін окей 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 маған не бер онда кен кер давай дайын дайындал давай давай тіп-тіке лутовойға қарата келем давай келіп тұрмын давай красавчик красавчик хе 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 екіншісі өлтірдім өлтірдім осылай давай тиіс дым алмаған просто дым алмаған подожди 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 басым айналып жатыр застрой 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 ішсем застрой ішсем застрой ішсем так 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 металл армор натуре сразу же армор так эмвики қайда эмвики прием прием так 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 опа застрой кетті хорош шкаф чистит ана секунд болып жаңа налар налар урока менің ойымша 100% келеді иә иә келді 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 уже аваля аваля леон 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 аваля мен жоқпын қасыңда все похоп екеуіңді өлтіріп тастадың ба бір бірін өлтіріп тастадың ба иә бізде деген андай жесткий ресурстар бар екен көрді ғой мыналар енді е мое мыналар қайтып келеді ғой қазір леон бізге деген зыту керек просто просто по фасту зыту керек иә өзіміздің үйімізге антирейд әдемі жасап тастаған сияқтымыз енді бұлардың қайтып келетінін білдім мен осы үйімізден ондай қатты алыс емес жерге бардым да кішкентай кибитке салып жатқанымда аналар қайтадан келді сені өлтіріп тастадым тихо мен дәл алдымда болды өлтірдім хорош тапа жасай аласың ба маған жоқ жоқ үйден тұрдым үйден окей окей красавчик үйдің бәрін жабу керек тезірек простой дверден салыватырмын менде сен отстрелге шығып алып бірдеңе қылып қарайсың ба білмеймін или коптермен коптермен ұшып кетіп айсбергтерге үй құрастырып тастаймыз ба по фасту онда кибитке давай давай сөйтеміз ау деймін по моему бар ғой мен мына жақтан кішкентай айсберг таптым в общем сол жаққа үй құрастыратын болып шешіп жатырмын аналар біздің үйімізді айналып келіп іздеді біздің көшіп кеткенімізді олар білді біздің бұрынғы үйімізге келді новыйдан салған айсберг жаққа қарата келді но бірақ мен жоқ кезде леон оларды өлтіріп тастады и мен содан кейін басқа үй салатын жерді іздедім ең основной үй осы соңғы үйіміз болады чисто металл мен мвкдан үлкен қылып салайын дедім бізді тезірек рейд ете алмайтындай мына жақтарда үй бар бірақ шкафтар тұр да анандай болып та бізге мешать ететін сияқты шкафтар мынау осының бер жағына да салып тастауға болады негізінде әдемісінен 3×3 е анау бірдеңе жарар сен алда тұр ма өлтірдім өлтірдім о хорош ебать келші алып кел алып кел алып кел алып кел алып кел алып кел үйге келгеннен кейін қараймын алып келе бер саналда отыр ма мына сен кәм бәрін құрушысың ғой қайсы сен кәм мен үйді е мое прикиньте мен новый үй хата салып мынаны не істеп жатсам мынау үйге ресурстарды тасып жүр тасып жүр фармилалардан сол бұрынғы үйде тұра бер опа сишка эй рейдблок начался дейді қаяқтан рейдблок начался бізге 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 мыналар кәм натуре новый үйімізге новый үйімізге барайын ба пацаны чё там аниме да эй эй тихо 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 мешоктар менің үйім бұл мешок бастап е-мое біз бәрінен қаша алмай жүрсек ана бля бір бар ғой кәдімгі жүрген уалейкум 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 ассалям ей е-мое айналып келіп бізге рейд жасап жатыр да орыстар да қаша алмай жүрік қой е-мое ана жаққа саламыз мына жаққа рейд жасайды мына жаққа саламыз мына жаққа рейд жасайды уже зып кетті е-мое қашамыз деп бар ғой еще сендер келіп рейд жасап жатсыңдар не не менде барлық заттар бар жігіттер өздеріңе ала беріңдер ала беріңдер сау бол самый главный рейд жасап тастамаңдаршы әйтеуір ойбай ау видео жасайықшы құдай ау иә бұндай да қызықтар болып тұрады осындай айналып келіп қайталана бермесін деп үйімнің сыртын полностью таспен қаптап үйдегі есіктердің барлығын мвк қылдым үйдің сыртына көптеген буферлер салып тастадым одан кейін обязательно біз рейд жасауымыз керек көп жүріп қалдық үйдің постройкасымен рейд жасардың алдында бір екі зат изучать етіп алайын дедім будущее заттар скрафт етуге так мен білмеймін мен изучать етіп жатыр едім білмеймін мына қазекеңдер келіп жатыр леон разбираться ете бер пока что ға
Бізге әйте білмейм, барлық жағынан визе сетіп атыр, и барлық жағынан страдат етіп атыр, в общем, айтқанда. Опана, понял? Понял, мен де алдым. Дәл алыптық қой, емай әді жеш. Мен ішінде отыр. Оп, өлтірдің бе? Жо-жо-жо-жо. Давай, мен мен алмай атыр. Айтын, өлтір алмай қалдым. На, ұлта сетіп атыр. Кірді сразу. Сразу. Хорош, мен көтір. Жетіспей алдым, братишка, жетіспей алдым. 30 сачел, 3 сишка, 40 сачел, топсеттер. Так, осы олып тұр мұнда да жарылғанда. Редбок, азғалт, азбалт, азғалт, маған табырақтырасың кәзір. В общем, ящиктердің барлығы пустой. Мен аны сындырып тұсайын, лестницаны. Все, ешкі мен алмайтын деп, лестница сындырып тұсадым. Нормально, зато, білмейм, антирейд жасап атырық, базар жоқ, да? Антирейдтер кетіп атыр, ресурстар барлығы идеально. Но бізге өзімізге рейд жасау керек. Барып қарайық, давай. Мына жерде екі тұрып жатыр. Мәс саған. Бормен. Асымза! Дәл асымза! Қайтадан келді мынау. Жаңағы адамның үйін табайық дедік. Но бірақ жаяу жүріп, ешқандай үй таба алмайсың. И поэтому барып, город бандиттің коптер сатып алдық та, жаймен рейд жасайтын үй іздедік. 1972 деген қаз бар ғой, соның үйін таба алғым келіп тұр мен. Опана. Жо-жо-жо-жо-жо-жо-жо. Опа, астына басалып атыр, қыра. Жо-жо, атыссақ коптермыз, серетет олы мүмкінбіз. Жалпы ана үйді рейдет соға болады, ана тоны жасалып атқан үйді бар ғой. Бірақ олар қазір онлайн болады да. Но чё за үй? Үстінен бақшетіп саған ба, тексерш. Жоқ, рейд жасай алмай қалған ба кен, наған точно, или шырып атыр ма? А жоқ, на жерлер қара? Никотсыны. Ракетамен рейчесаған, ары қарай рейчесай алмай қалған. Онда бетек, братешка, рейчесайық. Мен үйіттім ал, зат алып байтам, ракет алып байтам. Так, үшін бетек, давай. 10 сишка алып бетейін, 30 ракет алып бетейін. Еттіға, бірінші үйіміз әдем рейдет тасақ идеалін олады. Так, на жақта неше қыпсы бар? Жоск қатыскет отыр ана жерді, біз на жақта рейдет отырық. Түрден кетіп отыр ғой. Опана. Мен збривать етіп сол мүмкін, но бірақ мансавать етіп жүрім. Адам көріп тұрған жақтымын. Окей. Мен өмше лутовойдан шықтым. Пастелькілер көріп атырым, печкілер көріп атырым. Мына жаққа 27 ракета лақтырып кетем, қара. Если че. Кеттім ал. Хоп. Так. Так, че-то вообще түсініксіз үй, просто түсініксіз үй. А, шкафын таптым мен. На проход болу керек. О, лестница таптым. Шкафын да таптым, лестницаны да таптым. В общем, саған қа барам бірдей қылып. Қай жердегі атыр жалпы? Жерде жатыр. А, вижу, таптым. Ой, красавчик. Има мен аған. Мен алмаймын ғой қазір бір лестница мен. Вижу, антиратты вижу. Бір хиттер маған. Окей. Шо сен пушетпей маған деген зат керек еді, емай, коптер. Анада базукалар. В общем, біреуін... Біреуін жосқа түсету керек. Мен коптерге отыра алмай ма? Стенкі де жоқ қой менде, емай. Кішкен атасың ба коптерге отыр олайын? Ага. Оғы ұтып қалды, ана, оғы ұтып қалды. Давай. Антиратчик, бері қарай, расшетіп келуі де мүмкін. Сто процент бері қарай, расшетіп келуі мүмкін. Понял. Мен үшім, білмейм, на, қандай үй екен бар ғой вообще, да? Бірақта. Но бірақта, білмейм, үй деген вообще непонятно, үшінші версактар тұр. Но бірақ, лут қайда? Вообще непонятно, но походу проход. Ящиктері қайда бұның? Поход нарығыр. Мен шкаф лутать етем, менде лестница бар, найс. Так. Шкафында енді алып баратқан лут жоқ енді, кілең тас, в общем, анауда мынау. Походу мынау ондай қатты емес ау. Ей, үстінде жүр. Алло! Өлтірдің. Хорош. Кім өлтірді? Мен өлтірдім, сен өлтірдің, біреу өлтірді, анау өлтірді, мен өлтірді, кеш. Қаш. Кто тут слабый? Это ты нокнулся, чел. Может, слабый, это ты? Господи, алло.
Ты слабый. Может, это ты слабый? Ты лежишь, если чё. Келятор, бер қарай. Маған на жақтан бар ғой да, үйге қарата хом жасап шық кетуім керекпін да, или коптермен. По-быстрому просто. Құдайға шүкір, үйіміз сау екен. Әрине. Фу, емайы, чё за үйім нау деген? Ана еще видеоға да қосып кетер ме, газ бар ма? Қарамда алдымыздағы МВК и металл үйді қара. Меніңше, если онлайн болмаса, бұл үйге хана ғой кәм чисто. Рейдитіліп қалмаса енді әрине. Меніңше, мына үйді рейдитем походу мен. Чё, мына гнилость кеткен үй ма? О, граник, емайы. Как раз граник керек еді бізге бар ғой. Үйдегім бар. Леон, есікті аш. Үйдегім бар, прием. Затқо үшім. Доставка, о, доставка, пиццей. Есікпен, е, сүстен екінші жажын тесік бұрын, не деуылса енді. Ол жерін көріп тұрым прекрасно. Просто аржағы, может быть, тупо не застроены шар. Сешкімен бармайсың ба? Алгоритм. Не-не-не, мынау 100% не заряженный. Так, мен ойымша бар ғой. Осыдан МВК-дан айырсам қалай болады екен? Не заряженный олпка, нормально так лутпен шықса жақсы олар еді. Аса. Так. Тағы зат бірге. Ооо, тағы МВК слой что ли, ё-моё. Но 100% последний слой. Так, лутовой на жақтан былай болатын болса, қалай өлесің, мен үшім, на жер сияқты лутовой. Забаханный дом дейді ғой. Неше жүрген башын не? Білмеймі. Хазайының айтуы бойынша бұл үйді ұжы үш рет рейдет тастапты. Но бірақ сонда да біз сенген жоқпыз. Енді ешқандай да ресурс жоқ, анауда мынау деп бізге чатқа жазып жатыр и былайда сөйлеп жатыр. Біз ұжы орыстырға сенуден қалдық. Сондықтан да Даганса рейдет тастайық дедік. Бастадық қой енді. Анау қазір отбиваться етеді ракетамен яры. Менде жат бар. Кетті. Жардым ба? Жардым. Бұл қысырып қалдым ба, емайы. Гантрап. Миллион топлива, я өз үшін айтқандай. Но, енді брайтешка, енді рейнджіміш, енді, емайы. Бізге обязательно рейдету керек болып тұр, енді бұл үйді бар ғой, мен саған айтайын. Вообще іштен жоқ, вообще іштен жоқ, просто ноль. Жаңа өз айтып тұр ғой, кәдімгідей, нандай зат бар деп. Тек қана 1500 МВК-сы бар екен. Калаштар бір ешік калаш жатыр мына жерде. Е, өз айтқандай болып, серьезно осындай екен. Меніңше калаш миллион мына жерде бар ғой. Мына жақта деген самый кам флоуи калаштарды алшы, Леон. И просто домой, и все. Просто домой. Так, чё там печкілер не болды? Опа, ана 66 МВК. МВК-лар қайнапты, нормально. Оу-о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 у
товарынан қараңдар. Просто металл, сера кәм бағы айнаватыр ғой. Бізде деген ресурс миллиард просто бар ғой, миллиард тек бізге мамалатып рейтті жасай беру керек, жасай беру керек. Оның үйінде лут бола ма, окоп бола ма, болмай ма бізге ол жағы қызықтырмайды. Бізге айналып кел, бір екі адам келе берді. Солардың үйлерін тауып алып рейт етіп бірейік дедік. Екі қапталға шыққанымызда айсбергте бір кланы ойыды көрдік. Бұйырса осыған келеміз. Но біз сразу оны рейт етеміз деп шешкен жоқпыз. Осы моментте Леон деген тамақ жеуге кетті. И мен соло қалдым. И соло қалған кезде бір кішкентай домик іздедім. Ракета месишкамен рейт етіп кетуге. И сол кезде бір нормальный так үй тауып алдым. Оның қасына кішкентай кебетке қойдым да жаймен сишкамен рейт етіп бастадым. Жаңандай фармить етіп жүрген қазы кеңдер олмай ма екен? Мен просто соло қазір мына ойында дуо сервер болғаннан кейін екі адам болып келіп қалуы мүмкін даже маған. Так. Нормально. О, Тони Монтано. Тони Монтано, what are you doing, man? О, монета. Просто монета. Алардың барлығын кебетке апартсаң тезірек.
Монетаға біз деген LGD сишка ракета аламыз ғой қазір. Шкаф не болып отыр екен? Менің шкаф нормальный сияқты, ора что-то так думаю, ора просто. Так, біздің Тонида деген. Ага. Мынандай заттар болып тұр. Так, неше уран жинадың, братешка? 8 уран жинап қойыпты маған. Ай, красавчик, ай, красавчик. Ай, базара нет. Нормально. Иә, осы видеода біз клан ойылерді көбірек жететін боламыз. Сондықтан да манағы айсбергтегі үйді қалдырмайық дедік. Но бірақ сыртынан қараған кезде ол үй уже зарыжыны сияқты ол көрінді. Но бірақ үйінің ішіне кіріп тексеріп қарағанымызда көп жер сау болды. Сондықтан да жаймен рейд етіп көрек дедік. Не де болса, окупқа шығармыз. Или просто рейд етіп тастаймыз. Ал, самый важный момент ал, Леон. ПВО-сы жасамаса и үйінде онлайн болмаса деген затты тілейміз әрине бұл жерде. ПВО бар ғой, бірақ жасап тұр ғой! Кучел! Кеттім жаяу натуре ору, қаз натуре ору ғой, жауап бересің сон. Мен коптерімді жарғаның үшін. Мен ойымша енді бұл үйге де лестницалармен көтерілген үйдің хозяины да еле. Рейд жасағысы келген адамдар көтерілген. Ту, ё-моё. Давай не делаться, проверка жасап шығайық. Меніңше рейд жасалмаған үй сияқты деп ойлап отырмын бар ғой. Но енді как бы 71 ракета и 20 сишка граниктің оқтары. Так, давай бір сишкамен да жарып көрейікші бір есігінен не де болса. Ары қарай көреміз енді. Но яры ішінге юбкілері ғой. Так. Ойбай! Ё-моё. Зат турель. Осын жарамыз қазына МВК есікті. И мен турельден жүгіріп өтіп кетсем болады негізінде бар ғой. Турелді байтетуң керексің сен походу. Үстінде турел тұр. Қара, ана жақтан қарасаң көрінеді, әне маған қарап тұр, ана сен оны байтетіп тұрсаң керексің. Шуш. Все, өтіп кеттім. Так, в общем, гаражка тұр екен, да? Нормально, самое главное гаражка, да, как бы. Ничего, енді менің ойымша клановый үй болғаннан кейін, оны оңай рейд ету невозможно. Так, уже бірдене көріп бастап атырмын. Екінші верстактар, магазиндер көріп атырмын. Лутовойына келдім мен почти. Так, ящиктерінің, то есть магазиндерінің ішінде бірдене жатыр әйтеуір. Так, я в луте. Адамдар ұйықтап атыр. Ха. Не может быть, не может быть. Месса, миллион стенки жатыр на жерде. Наның үйі деген нычка сияқты менің ойымша бар ғой. Нычка бар сияқты на үйде. Так, мен тексерем қазір. Верстактың артындағы стенкіні жартып сағым келіп тұр бар ғой. Көрекші, если осының артына ештеңе шықпаса, рейд жасап кеткен бұл үйді. Көрек. Мана басында айтқанымдай, бұл вайптың соңғы кездері болғандықтан көп үйлер уже зарайжыны. Негізі бұл үй вообще түсініксіз. Үйінде деген ешқандай лут жоқ, бірақ барлық есіктері тұр. Но ничего, алдағы уақытта одан да жесткий окуптар болады деген ойданым. Ежеме коптер сатып алдық та басқа да үйлер іздеп бастадық. Опа, анау мынау че за қазыкен үй, нағара. Нағара, мына жерлер тесік, мына жерлер МВК, бір жерлер металл, вообще непонятный. Так, үйге барып қайту керек, мынаны рейд ету керек. МВК-дан. Охо. Мә, нағары. Скрап бар 400. Ево. Шкафы міне тұр. Чего? Мессан. Компонент нормально. Қалай өлесің, бұлар енді үйінде ма екен, үйінде емес па екен.
Мана бірақ кәдімгідей сұхитып үйін құрастырып отырған кезді көрдік біз деген. Мана бірақ қазір олар үйіне кетті ма кен, кеткен жоқ па кен, сол қызық болып отыр. Мана қарап кеткенімізде бұл үйді деген әдемі қылып застрой етіп отырды. По-моему, біз басқа заттармен айналысып жүргенде бұл үйді уже адамдар рейд етіп кеткен сияқты. Исасын таудың үстінде бір кебетке көрдік. Сол кебеткіні қарап көрейік дедік. Мүмкін бір манағы рейд еткен адамдардың кебеткіші шығар. Не, если честно, да, мен мынаны вообще түсінбей отырмын, мен мыналар. Тесік бөрік ішіне де болса не болады екен. Так, опа, ящиктер. Мәс саған. Бар ішінде бірдеңе. Так, граната, хиткам, миллиондаған сеттер бар. Юп! Мынандай скраптарды манадан таба алмай жүреді ғой, как раз на изучение, ё-моё. Ойбай! Мынау жаңағы үйде... Ема! Мынау деген, походу, жаңағы рейдеткен үйдегі ресурстар ау деймін. Походу. Да? Так, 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 так. МВК есік, ПВО-ның заттары. Сера, нормально так. 200 экспауэр еще қазір крафтить етін. Ема, компонент. Үстінде де бар ма не? Мынаның заттары мынаяқта. 27000 сера, да? Мынау печкілер. Әр печкіде 30000 сера емес пе әйтеуір? МВК бар. Понял, понял, принял, понял, принял. Так, онда бетек. Самый важный ресурстарды нести. Ал. Қашайық мына жерден тезірек. Сера, сераларды ал, сераларды ал, угілдерді ал. О, көп те осынайды. Мен скраптарды алып жүрем, ка бұйырса изучать ететін маған скрап керек. Тезірек затпен апарып тастайық коптермен. Манадан былай-былай үй іздеп жүргенімізде рейд жасауға бір-екі үйді қарап қойдық. Пустынияда бір үй, исосын бір таудың үстіндегі. Ол екеуін рейд етіп кетуге біздің күшіміз жетеді. Сондықтан да жаймен бірінші пустыниядан бастайық дедік. Ал енді сырттарын барлығы қоршалынбаған. То есть ашық қалған, білмеймін, что за үй екен. Вообще непонятный адамдар салған, неде болса бар бұл үйді. Неде болса, көрек, ойбай-ау, ойбай-ау, айғыр, айғыр, айғыр. Пір, пір, пір. Кеттік ал. Мәс саған. Бас, бас, бас. Екеуін сразу, екеуі оқталып тұрға, давай, бас, бас, бас. Үйінде адам жүр! Онлайн! Авайлы, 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 онлайн, онлайн! Есік көп ананың үйінде деген кәм, нормалды так есік ашып атыр. Ана, лутты перенің шаса атыр, подверем, рейдете өрі көрек. Әдем олады. Онлайн рейд, натуре, пацаны. Күті отқан шар анау, ракетамен бірдеңемен. Мен бірінші кірем, давай, граникпен. Әлі есік. Простой есік қалды күте тұр. Жоқ, шкаф сынды. Шкаф сынды. Еш. Сынды. Люк. Люк. Чего? Эй, артында, артында, артында. Давай, давай. Қаш көтті. А, артында да проход бар наның, понял? Люк, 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 люктан шықты біші. Бірден еғіл. Артын тесеміз онда. Таста. Тастан тесекші. Қарап, сбривай жетті сон мүмкін. Келді, келді. Келіс. Қашып кете ғойды. Последний, походу, ракета. Ай, красавчик. Тағы да бір рет өлтіру керек, кіді қалдырып тұсау керек. Мына жақта тағы да бірдеңе болды, мына жерде шкаф па бірдеңе жатыр, иә. Міне, шкафын таптық біз деген наның деген. Но бірақ басқа ресурстары, иә, үстінде. Айырамыз, айырамыз, айырамыз. Лесенса бар ма? Лесенса жоқ менде. Опа, үшінші верстак, анауда мынау көріп тұр мен. Опа, все, кіді, кіді, кіді анада. Маған деген коптермен ба бұсып беру керексің. Опа, все. Идеально. Так. Нормально, уже сера. Нормально, фуловый, үшінші верстак. Слипер. Ай, бай, ай, бай, ай, бай, ай, бай.
Компонент ема, надо один ресурс нормального. Базар жок, мора братишка деген жинапты не делался, лут бәрін бар о. Так, мен саған срочно лестница тауым керек, да? Пустой ящиктерді кілтеп саған ом, но тихо. Не, мына үй бар о, в общем айтқанда нормально так окупной үй. Әдем рейдеткен сияқтымыз, менің ойымша бар о. Ресурс нормально так бар, бізге деген тас керек емес, давайте тастың орнына. Одан да кәдімгі заттар алып алайық, мынандай металл, порох дегендер алайық, плавленный клин. Бізге топливо керек емес әрине. Не бар, не бар, не бар, не бар, не бар, не бар, не бар. Емаш! Ана шайды қара е, затқа. Қайсы жесткий чай ананың. Не қарсы. Так, макс хп. 20 макс хп. Іштім біреуін. 120 хп болып тұрама менде қазір. Е, прикинь. На ресурстардың барлығын үйге апартысадым да манағы қарақ болған екінші үйімізге кеттік. Ол екінші үйді мен неге рейдеткім келді. Біріншіден ол үйдің үстінде лестница тұрды. Ол лестница просто так тұрған жоқ. Соның ар жағында лут бар деген сөз. Солай ол өздері қайықта лут бар екенін білдіртіп қойды бізге. Поэтому сол жерден сишкімен ракетамен рейдетіп көрейік дедік. Қандай лестница екенін түсінбей тұрған адамдар болса, міне дәл осы. Дәл осында лестница шығып тұрды. Біз оны граникпен тесіп тастадық. Ар жағында бірдеңе бар шығар дегендей. Қарасақ ар жағында просто так металл тұр екен. Оның ар жағында 100% лут болады. Сондықтан да сол жерден рейд бастайық дедік. Баса бер. Ем. Ауайлаш. Өз-өзің жару алудан профессионалсың сен деген. Ух, ане ақта әйіл қатып тұр маған, бірекен. Бірекшіка менде 120 қып атак. Сонда еш... Ағылесін салып көліп бұңа, ел, райы. Так, сен үшерде ол. Жәймен түсеміз, аккуратно. Гантрап, шпантрап жоқ, нормально. Не, бақауда бұл... Ойбай, 600 скрап. О, не заряженный. Самый главный, самый... Ал, тихо. Так, ема. Так, на жақта деген неше зат бар кукуруз? 950. На жерде кукуруз бар. Он деген город NPC бар. Ауыстырсаң да даже. Разрывной. Үшінші үшсак миллион мына жерде бар ғой, прикинь. Просто на үшінші үшсакты ұрлайтын жігіттер ау деймін. Так, компоненттерде тоже нормально. Я мынау... Леон, сен жаймен түсе берсең болады, братишка. Үй ғой мынау деген нағыз. Просто өздері, прикиньте, өздері палетит берді ғой мына жақта деген лестница қойып. Шкафының ішін қара. И компоненттерде тоже самое, просто миллиард натуре. Ема, угілдайч, ема. Мына жақта сераларды мен угілге айналдырып тастайыншы қазір. То есть порохқа угілге деп, о. Уже неше сағат түсіріп отыр, бас кетіп отыр кәдімгідей бар ғой. Ай, бай, мынаны айтшы сен, кәдімгідей бар ғой. Окуп деп осыны айтшы. Все енді, барлығын тасимыз домой. Үйде деген осының үш есесі тұрған. Енді ең соңғы үй, мынау енді крупный. Кәдімгі клан үй екен көрініп тұр. Енді бұған үйдегі барлық ресурсқа сишка мен ракета жасадық. И под ноль рейд етеміз дедік. Әрине осындай рейдке антирейдерлер көп келеді. Но саған натуре 20 сишка. Гоу, бейби! Под ноль натуре, еже под ноль просто. Есіктерін тезірек тесіпсе, қарғары ракетамен ғой просто. Маған қарата келші. Тихо, мынаны ракетамен, понял? Мынаны ракетамен. Болтовкамен жауысты жұрт мені. Қатай. Тихо, аржанда тағы да бір дейін, тағы да бір не бар, турель бар. Оба. Турель тұр көпінде жақ. Маған қарап тұр қазір, ЛК анау деген. Опа, давай. Коптер. Антирейдерлер келді коптермен. Пока мен турель жүріп атырмын, открай, охраняй пока что, охраняй. Ой, бір қып. Эй, бір қып мен дейді, құлақ қолдым. Анақтаны қонды ма? Қонды? Все, енді сұяққа жаймен барай берсең бұд. Граникпен күті ол. Бірдеңемен күті ол үші. Ема, турелдерін просто ЛК мен толтырып болған ғой, бір кейін. Мына жақта бар екен. Так, мен ойымша, мыналар...
Просто тұрған лутовый, мынау деген просто тұрған заттар, да? Так, в общем, надан кіретін болсақ, мынау еще центр, да, в общем, полностью. Вау! Так. Мен сүйлік басын. Тиссем жақсы болады негізінде. Давайте тесік бірекші астынан. Астына кетуіміз керек енді біз деген. Қалай қоям, шкаф болмасам. Ну, ашық жерде антиретин соғылмай. Білем. Любой жерден келіп қалады бұлар деген, любой жерден. Барлық жерде ашық жер тұр. Поэтому айтотым ғой саған, ойла дейді. Тесіп жатырмын пока что, МВК кетіп жатыр. Айбай, көтенім ай. Көтенімден тигізген ғой. Осындай клан ойыға сешкі жақсы да негізінде. Кеатқан жақты ғой. Жоқ, мана азеті кетіп қалды. Мен мама алатып жатырмын. Сүйгіш пен кіптірен кей. Майо. Не болды интернетіңе? Май, әлем бұқай. Окей. Оля. Келатыр. Епай. Екеу олды, оля. Келатырым. Има, на үйді орғып. Өлсектер үйдет алмайтын сияқтымыз как бұдда орғы, как бұ, адамдар талпа келетін сияқты әжіге. Сол нақты дұрыс кей алмайсын. Мұна жаққа не істедім мен үшін, пастелікі қалдырып атырмын екімізге. Так. Бірген, ана мана ғашылаймыз. Бля, мен басқа адам өлтіп тұсат. Майо. Бә. Мені. Кеуғат бірген. Зат атып атыр. Лучтик атып атыр мені. Еші айу олак бітті артымнан. Лучник, еще аю волок пить, пожалуйста, не надо. Найс. Ема, мим, на жахта узмин узм. Аюга, не жопна, мало аюга.